Kastoy ditoy. Awan ti gasolin boy, si kamis mo ti aramid. Si kateg aramid ti mismo ang gasolina. Tapos agbayad ka pa'y. Ang nakas na di Pilipinas, at ti gasolin boy, di ba? Dito'y awan pulos. So kaamin timang aramid. Self-service nga kunada. Kunada siguro manan, kumit kita tao kunada manan. Ala, binmulos jay bakulaw kunada. Sige kastoy, nakangin na ti gasolina toy. Ni timbuok pa kapag naisimpan sa iyo kumit kita nakita tao. Kung mo na pampanunutan doon, mapinpintasan daw, hindi mataryakan na kanya. Diyos ko. Kung jay guwapo, kinmindak kanya. O, diba? Maganda siguro. Ikaw ba naman ang sumali sa Miss Universe, diba? Alawston. Kastoy, ti style di gasolinaan ditoy, o. Ada ti pizza ijay, ngam awan ti ipangan ko, nagbalunak ti rice. Ada binati lima isang aldaw nga rice, o ti kanak, o ada ti McDonald's ijay, o. Diba? Tapos ti pagbayadan, o. Kastoy, ti biag ditoy.